Kao i mnogi u protekle godinu dana, evo, ja provodim svoje vrijeme u samoizolaciji, pa mi je na pamet došla jedna prekrasna pjesma Tine Ujevića, koja kaže: Ne ljubi manje koji mnogo čuti, on mnogo traži, i on mnogo sluti, i svoju ljubav kao parče kruva za gladne dane on brižljivo čuva, za zvijezde u visini, za srca u daljini. Čutanje kaže: u tuđem svijetu ja sanjam još o cvijetu i o sonetu, i o pitaru povrh trošne grede, i o ljepoti naše svijetle bijede, i u zar dana, i u plavet noći s njim ja ću doći, ja ću doći.